Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna alim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala Pak Dandim, Pak Kapolres, sahabat saya Komandan Batalion Biro kene 411 Letkol Ade, endi wonge mau? Enggak berani naik panggung. Serta bapak-bapak pejabat lain yang saya hormati, ada juga Pak anggota DPR, Pak Mujib. Panitia penyelenggara kegiatan malam hari ini, Mas Anton Siregar, sisa-sisa remaja gagar otak. Siregar. Beliau Medan, saya Jawa, tapi saya juga punya marga, Simatupang, siang malam tunggu panggilan. Kalau bapak ibu yang hadir ini rata-rata marganya adalah Silupahutang. Serta bapak ibu warga masyarakat Salatiga, rahimakumullah. Ada gajah makan semangka, ada kuda minumnya susu. Selamat kembali berjumpa dengan Gus Miftah, para presiden, para pendosa. Hai orang Salatiga, I love you. Malam hari ini kita hadir di acara tasyakuran. Saya sering mengatakan, bersyukurlah walaupun dengan sandal jepit yang kamu miliki. Kenapa? Karena di luar sana masih banyak orang yang tidak punya kaki, goblok. Hanya ada dua hal di dunia ini yang boleh membuat kita iri. Di dunia ini hanya ada dua perkara yang boleh kita iri karenanya. Yang pertama adalah orang kaya yang hartanya dihabiskan untuk sodakoh. Kemudian yang kedua adalah orang alim yang waktunya dihabiskan untuk mengajar. Di luar itu nggak usah diireni. Soal pangkat dan jabatan. Banyak orang yang iri dengki karenanya. Maka banyak orang yang mati-matian mengejar jabatan di dunia. Kalau memang Allah belum kasih, nggak bisa. Kalau Allah kasih, nggak nyalon jadi lagi bocah. Nggak nyalon jadi. Ada juga gubernur yang nggak pernah dipilih, Gubernur Akmil, Gubernur Lemhanas, Akpol. Maka seolah-olah kita diingatkan apa? Gus Dur dulu pernah mengatakan begini, jangan mati-matian mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati. Wawancara Kick Andy, Gus Dur ditanya, kan sekarang kalau orang itu mau nyalon presiden habisnya triliunan. Gus Dur ditanya, Gus Dur, Anda jadi presiden dulu modalnya apa?
Dijawab, modalnya dengkul. Itu pun dengkulnya Amin Rais. Kata Gus Dur. Sehingga ketika beliau kemudian diturunkan di tengah jalan, ratusan ribu pasukan berani mati. Geruduk Jakarta, Gus Dur mengatakan gak usah. Kenapa? Karena beliau punya prinsip, jangan mengejar mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Tapi Gus Dur membuktikan apa? Orang yang tidak punya ambisi, ketika Allah kehendaki jadi, walaupun teori Gus Dur itu mohon maaf, membuktikan bahwa teorinya Joyoboyo itu salah. Artinya salah, tidak semuanya tepat. Walaupun tidak secara keseluruhan juga salah. Karena Joyoboyo mengatakan Presiden Indonesia rata-rata belakangnya hurufnya O. Gus Dur nggak ada O-nya. Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Pak Joko Widodo. Makanya Pak Amin Rais nggak akan pernah jadi presiden. Karena kalau namanya dikasih O jadi nggak asik. Amin Raiso. Mau kandak ke? Nggak bahaya tah? Hurra masalah cah kendel. Nah, Gus Dur membuktikan kepada kita, kalau memang sudah jatahnya, pasti dapat. Itulah kemudian yang dimaksud ketika Kanjeng Sunan Kalijogo bertemu dengan Kanjeng Sunan Ampel, bertemu dengan Kanjeng Sunan Muryo dalam satu majelis. Mereka bertiga multaqo, pertemuan tiga wali. Kayak besok ini saya tanggal 29 jadi panitia multaqo ulama dunia, dihadiri oleh 60 negara di Pekalongan atas undangan Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Karena beliau adalah merupakan ketua ulama sufi sedunia. Besok kita akan membuat acara tanggal 29 yang akan dibuka oleh Bapak Presiden Jokowi dengan ketua panitia Pak Menhan Prabowo Subianto, saya sebagai panitia. Itu namanya multaqo. Ini multaqo tiga wali, Pak pejabat. Begitu mereka ngumpul dikasih suguhan. Ada kopinya. Teori untuk mendekatkan kopi yang jauh Pak Bupati, Pak Wali Kota. Tapi kok wes adem ya. Masa sing ngundang tuan rumahnya pengusaha top gawe kopi ra kuat. Ton, kopine adem ton. Kopine adem. Sing panas, Cuk. Makanya jadi pejabat wali kota itu begitu juga Pak pejabat. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Lak wes kelangan biasanya baru kerasa, Pak. Nah, itulah. Makanya kamu belajar dari Mas Anton, anak-anak muda. Percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena berangkat dari karir yang jelas akan mengundang cinta yang berkualitas. Ya, siapa tahu selesai pengajian Mas Anton langsung nikah dengan personil Kasima. Wah. Anak Kasima ada yang jomblo apa enggak? Oh banyak. Tapi mohon maaf, Mas Anton tidak selera dengan perawan, seleranya janda. Anton lak rabi karo rondo ton. Ibarat naik kuda nggak perlu diajari, lari sendiri telesel gitu. Anton langsung jawab, cuaks. Ketika mereka bertiga ketemu, disuguh satu hidangan. Luar biasanya menurut tiga wali, nama hidangannya ini beda-beda Pak Wali. Menurut Kanjeng Sunan Kalijogo, nama makanan ini adalah Satrio Munjung. Menurut Sunan Muryo, nama makanan ini adalah dadar gulung.
Tapi menurut Sunan Ampel, nama makanan ini adalah enten-enten. Saya tanya sama Habib Lutfi, bah pernah dengar cerita ini benar apa salah? Yang namanya hikayah itu bisa benar, bisa tidak. Tapi minimal ada pembelajaran. Maka saya berani cerita. Dan akhirnya kopinya datang juga. Ben cepet duncalke ngono lho. Sing rada adem nggih Pak Wali Kota wae. Supaya tidak menyanyiakan rakyat, jangan sampai rakyat hatinya dingin gara-gara kamu Pak Wali. Kok badekmu kotor toh? Oh motive, Tak pikir ketumpahan kopi oh. Tapi inilah hebatnya Anton. Sekelas Anton berani ngundang Gus Miftah, pejabat wali kota Salatiga belas nggak pernah ngundang. Saya tanya, kok kerja lagi mana bah kita butuh THR? Oh ya wes akono. Takoni, payu apa ora? Alhamdulillah bah payu. Kok bisa nggih bah berkah Ramadan. Aduh haji lakukan. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, saya mau shallu ala Nabi Muhammad. Nah, saya mau cerita jenengan gak usah iri sama orang yang punya duit kayak Mas Anton gitu lah. Ini anak ceritanya soalnya. Kanjeng Sunan Kalijogo, Kanjeng Sunan Muryo, Kanjeng Sunan Ampel. Kalau Sunan Kalijogo ini yang paling populer di Jawa Tengah. Karena beliau merupakan guru dari Joko Tingkir, Sultan Hadiwijoyo yang jumeneng noto di Kerajaan Pajang. Setelah runtuhnya Kerajaan Demak, Raden Patah. Raden Patah itu Pak Wali, itu mbah saya nomor 17. Mbah saya nomor 18 Prabu Brawijaya V. Mbah saya nomor 16 Sultan Trenggono. Mbah saya nomor 15 Panembahan Wirasmoro. Mbah saya nomor 14 Susuhunan Praworo. Mbah saya nomor 13 Raden Demang I, nomor 12 Raden Demang II. Mbah saya nomor 11 Abdullah Mursad, makamnya di Kediri. Mbah saya ke-11 namanya Anom Besari di Caruban. Mbah saya ke-9 namanya Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Jadi saya keturunan ke-18 dari Prabu Brawijaya V. Mila lah ganteng ya wajar. Lah karo wali kota ya adoh. Ganteng aku, sugih aku. Aku ngomong sugih iki supaya wali kotane ora pekewo lak ra nyangoni aku. Tak arep-arep nganti lebaran monyet ya ora teko. Menjabat sampai tahun kapan Pak Wali? Sampai 2024 masih ada kesempatan 1 tahun larang ngundang yang jangan kebangetan no cah iki aku. Saya ngomong undang Pak, undang kemene cangkeme rondo. Yang saya bahas bukan Kanjeng Sunan Kalijogo, sudah banyak cerita kita tentang Sunan Kalijogo. Di murid Joko Tingkir. Lucu nih pejabat Indonesia itu begini. Pak Mujib DPR di Takandani. Pejabat-pejabat Indonesia itu kalau disuruh sowan ziarah Kanjeng Sunan Kudus itu pada nggak berani. Senengnya ziarah neng Kalijogo. Lah saya itu bertanya-tanya kenapa? Karena ternyata ada pemahaman yang salah ya. Sunan Kalijogo itu makamnya laris. Drone dok nih dhisik tak ajar kowe lepas selawatan ganggu ae. Saya tak gebuknya ben cepet. Oh, minggat langsungan. Wedi deh. Coba jenengan bayangke, Pak. Drone cuma satu gitu aja bisa melihat sekian ribu orang. Bayangkan bagaimana dengan malaikat Raqib Atid. Nggak akan bisa lepas, Pak. Drone satu aja kayak gitu, Pak. Malaikat penghitung hujan itu jarinya itu ada jutaan. Lah, demikian juga dengan malaikat Raqib dan Atid. Maka nggak ada yang lepas, Pak. Jadi kalau kita ngomong aku ndelik-ndelik men ra konangan sapa sing kondo. Mila hati-hati dengan jari jemarimu. Aku wingi sing jengkel Pak. Facebook jamaah saya follower janda umur 60 tahun. Jam 11 malam update status. Ada enggak yang mau jadi imamku? Ya Allah. Rondo 60 tahun. Umpama tak pakake si Anton lah Antone modar dhisik ta kuwi. Lah iso Anton keracunan kok. Susu kadaluarsa.
Akhirnya kalau jawab, ada nggak yang mau jadi imamku? Tak jawab, ada mbah. Sinten Gus? Israel. Aku yang ngono toh. Wis tidak tahu nek golek imam gitu. Sunan Kalijaga itu duwe murid Joko Tingkir. Kenapa makamnya laris? Karena dianggap mampu menjadikan Joko Tingkir orang hebat. Sementara Sunan Kudus kenapa makamnya jarang diziarahi? Karena dianggap gagal ngembani Arya Penangsang. Ini salah. Yang gagal itu bukan Sunan Kudus tapi ndableke Arya Penangsang. Ojo mau salahke gurune, salahi murite. Lah kemarin gara-gara muncul lagunya Joko Tingkirnya si Percil itu akhirnya Joko Tingkir jadi naik. Walaupun kontroversi. Karena dianggap menghina Joko Tingkir ngombe dawet. Kalau saya enggak. Karena justru lagu itu menjaga kearifan lokal. Kenapa Joko Tingkir ngombe dawet? Karena waktu itu adanya cuma kopi degan sama dawet. Yang salah itu kalau Joko Tingkir ngombe mixui. Lah kuwi salah. Atau Joko Tingkir beli roti di Mr. Peace lah, wih orang ono. Joko Tingkir ngombe boba, nak ngombe dawet dianggap menghina, ya gue bakal didemo karo bakal dawet sa Indonesia. Pak Wali lah jenengan tindak dari Purworejo ke Kebumen itu melewati jembatan Butuh. Di situ ada bakul dawet terkenal, dawet ireng jembatan Butuh. Disingkat jadi jembatan Butuh. Singkatannya jembatan Butuh. Lah singkatannya ya kuwi. Masa tak terus ke? Ngomong lah. Miring ngopo jengking sakarepmu dhewe. Nah, makanan ini sing kula bahas dawuh Kanjeng Sunan Ampel. Kenapa kok umpamane 4 tahun Mr. Peace kok gede? Kok rezekine akeh? Ana jawabane, Mas Anton. Mila lak kowe pengen tambah pinter ya tiap tahun ngundang aku. Tapi wali kotane wis ra iki sesuk. Golek jadwal angel ora umum ya Mas Anton. Sing golek jadwal nganti mumet ndase. Makanya kemarin Pak Kiai ngapunten, tanggal 1 Agustus itu kan Pak Jokowi mesti gawe istighosah di Istana Negara. Saya termasuk yang setiap tahun diundang. Belas aku ora tau mangkat, Pak. Pak praktek telepon saya, Gus, ini tahun-tahun terakhir Pak Jokowi di istana loh, kok mesti nggak berangkat? Mas, gue ki ngundang baru aku 2 minggu yang lalu. Jadwalku hari ini tanggal 1 Agustus ada 4 lokasi di Kendal, Demak, Pati. Umpama tak tinggal ning Istana Negara, lah aku dipisu wong Pantura. Mula nggak mau salaman dengan Pak Presiden. Saya tak ngurusi rakyat jelata. Toh saya udah sering ceramah di hadapan Presiden. Mungkin kader muda NU yang paling sering ceramah di hadapan Presiden adalah Miftah Maulana Habibur Rahman. Wow. Tapi yang pecinya NU, Pak Wali Kota, kita doakan masuk surga. Pecinya. Ada-ada saja. Lumayan. Peci ini sama nepi surga kayak. Ya Allah. Sesuk lah ngundang ngaji ya, aku ning surga tak goleki lak ora ya jarke wae kok ngopo. Miturut Kanjeng Sunan Ampel, daharan menika wau dipun wastani enten-enten. Dipun tangleti kalian Kanjeng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan, punapa panjenengan mastani daharan menika enten-enten? Jawaban niku di luar nalar, Pak. Di luar nurul lah pokoknya. Tak punya saat ini di luar nurul, Pak. Di luar nurul. Tukang syutingnya gua ya. Hai. Aku ki marah ning awak ning kameramu goblok malah kowe melu-melu ngene. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jawabane Sunan Ampel ditakoni enten-enten sing diwaca ayat niki. Kanjeng Sunan Kalijaga tanglet, maksudnya napa Kanjeng Sunan? Enten-enten kuwi artine titiwanci.
Kalau bahasa Al-Qur'annya ajal. Dibentang letih. Bukankah ajal itu kematian? Oh tidak. Ajal itu ternyata artinya titiwanci. Kalau sudah datang saatnya. Bentuknya apa? Macam-macam. Pangkat, jabatan, jodoh, rizki, termasuk kematian. Itu nggak bisa diajukan, nggak bisa diundurkan. Contoh pangkat dan jabatan. Orang mau nyalon keluar berapa miliar pun, kalau Allah belum mengendaki, nggak bisa. Tapi kalau Allah sudah mengendaki, mana mungkin yang kemudian manusia bisa menolaknya. Itulah kenapa kita diminta untuk membaca doa, Allahumma la mani'a lima a'taita, wala mu'tiya lima mana'ta, wala radda lima qadaita, wala yang fa'udal jad minkal jad. Kalau Allah mau, manusia menolak, kemauan Allah lebih tinggi dibandingkan tolakan manusia. Begitu juga sebaliknya. Kenapa? Saya sering bilang, manusia itu mampu bukan karena dia mampu, karena dimampukan oleh Allah yang maha mampu. Buktinya apa? Orang nyalon DPR, Dapil Semarang, siapkan amplop untuk nyuap rakyat, 80.000 amplop. Satu amplop isinya 20.000. Ketangkep KPK. Ada yang begitu Pak Mujib? Ada, 2019. Saya sebagai rakyat tersinggung. Suara rakyat 5 tahun hanya dihargai 20.000. Sementara kemarin saya ke Bandungan, PSK yang paling murah 1 jam 200.000. Ayo kowe. Kok ngerti aku kiai ini lonte kok ngerti kepiye? Suara rakyat 5 tahun dibeli 20.000. Sementara PSK paling murah 1 jam 200.000. Berarti lebih mahal PSK dibandingkan suara rakyat. Hidup PSK. Ayo. Malu kita itu. Tapi kalau Allah nggak mengendaki Pak, ketangkap KPK Pak. Bersama 80.000 amplop yang mau disuapkan kepada rakyat. Jamaah dewe niku kiai nyuwun sewu arep bidalili ar-rasi wal murtasi finnar. Wis ora gagas. Sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. Hah, ora gagas. Ayo ibu-ibu Salatiga, Anda pilih mana? Nyogok napa disogok? Pangkat jabatan gak bisa Pak. Saya tuh punya temen nyalon bupati, habis 50 miliar, nggak jadi. Nggak nyalon, jadi PJ, wong iya teko. Ya ora tau nyangoni aku. Ya maklum PJ kok. Umpama nyalon malah ra dadi, ora di modal kok. Pensiun masih berapa tahun Pak Bupati? Pak Wali Kota? Masih 7 tahun. Ya siapa ngerti sok bar dadi wali kota Salatiga jadi sekda Provinsi Jawa Tengah. Salaman, tambahi. Lah wali kota lagi pilihan Pak, lagi ini mboten pilihan Pak, menangan nih Pak. Niki lho, pangkat jabatan nggak bisa Pak. Saya mau cerita nggih Pak Wali, tapi ini bukan kampanye mboten napa. Wong kita tuh boleh berbeda tapi nggak boleh bermusuhan. Capres-capres moro nggen kula. Sing moro Pak Prabowo wingi, semua boleh. Gus, kula sing nyalon presiden mangewangi. Nggih, besok kalau saya presiden, Gus Miftah saya minta jadi menteri agama. What? Miftah menteri agama? Sing paling seneng wali kota Salatiga ngundang gratisan. Laku jadi menteri agama. Saya bilang, Pak Prabowo silakan Anda nyapres. Nggak usah saya jadi menteri agama Pak. Kenapa Gus? Banyak orang pengen jadi pejabat. Saya tahu diri. Saya lebih nyaman ngurusi jamaah pengajian sing kelosotan tanpa tikar. Sing kelosotan tanpa tikar tak dongake mulai pengajian little body. Silite gatel kelebon wedi. Orang rampung wis amin. Aku rasa jadi menteri agama Pak Prabowo tak ngaji karo rakyat kecil kula pun seneng. Jenengan jadi presiden, monggo. Aku rasa jadi menteri agama. Kula ya ora pantes Pak Wali. Menteri agama. Waduh, repot. Kalau tawani meneh Gus, ada itu jabatan lowong komisaris BUMN, sorang. Kalau tak ngaji mawon.
Saya tidak mau kemerdekaan saya dengan jamaah hilang gara-gara saya menjadi menteri agama. Nggih napa mboten, Pak? Kula seneng ngoten niki. Klosotan kali kanca-kanca, lungguh ning ngarep tungkake slonjorke. Alah, orang rumangsane tungkake meletek-meletek to yo. Wah. Tukang syutingnya Al Kacong ya. Aliran katok congklang ya Allah. Ora iso, Pak. Enggak bisa dipaksakan. Makanya kalau ada tentara, polisi datang ke pondok saya, Gus, kan Gus itu dekat dengan Panglima TNI. Gus Miftah dekat dengan Kapolri. Sampaikan dong kita minta jabatan. Wes terus ngemis. Syukuri wae. Kayak kemarin tentara polisi datang ke tempat saya, Gus, tentara kayak kami gajinya kecil, polisi kayak kami gajinya kecil. Kowe iki syukura. Sing mok delok aja dhuwurmu, sing mok delok aja Anton, tapi deloken Banser. Sajilek-cilekmu tentara karo polisi duwe gaji. Lah Banser, Banser iki makhluk istimewa tak kandhani. Ketoke keluntang-kluntung ya iso rabi, ya bojone ya meteng. Malah nek kadang-kadang ngomokeh. Lha Banser anake kok iki lumrah Pak Wali Kota. Hiburannya mung kelon kok. Ayo. Ngono kuwi anake ya iso mondok. Mosok kowe tentara polisi duwe gaji kok sambat wae. Nggih napa mboten? Tapi bagaimanapun Banser lebih hebat daripada TNI dan polisi. Buktinya apa? Banyak SK-nya TNI sama polisi masuk bank untuk hutang. SK-nya Banser nggak ada yang masuk bank untuk hutang. Ora kok Banser gelem hutang, SK-ne ora payu. Oke, I love you full Banser pokoknya. Pangkat jabatan. Ora iso Pak dipaksake. Niki termasuk ajal. Siji. Nomor loro, jodoh. Nggak bisa dipaksakan. Pacarane karo sopo, rabine karo sopo. Kan ya entuk-entuk wae. Hari ini saya dihujat katanya saya belani Denny Caknan. Ora. Denny duwe jodoh, happy duwe jodoh. Denny berhak bahagia, happy berhak bahagia. Yang perlu kamu tahu jodoh itu di tangan Tuhanmu, ora karepe dapurmu. Aku dihujat Pak ning TikTok. Wes rasa melu-melu Miftah, belani Denny Caknan. Ora. Denny ya bocahku, happy ya bocahku. Kadang-kadang komentarmu ku sing lucu. Aku bingung Denny rabi, pengen mengucapkan happy wedding apa bela sungkawa. Iki kepiye to iki aku. Wes dongake mawon muga-muga Mbak Happy ndang ketemu jodone. Ndang rabi. Kabeh duwe jodoh dhewe. Mila lah awakmu cawe itu lah pacaran ra usah suwe-suwe. Tak kandhani yu wong lanang kuwi codot. Aku ya hooh. Anton, ndang rabi yo. Urung rabi rezeki moke apa meneh rabi tambah oke ton. Soalnya rabi ki mbukake dalan loro, siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah bayi. Iki sing bener. Wali kota rawuran mau mangan wae. Oh ya pas ngemplok roti ngono lho. Langsung wali kotane bisik-bisik karo Anton. Tahun ngarep ora usah ngundang meneh, Ton. Raisa Pak dipasake jodoh niku. Nyatane kula ketemu bojo kula hanya beberapa saat ya rabi. Dulu zaman kuliah Pak enggak ada yang mau sama saya Pak. Mbon tak senengi wong wedok melayu Pak. Mergo saya kere. Tapi hari ini saya katakan kepada orang-orang itu, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak wanita yang menyesali. Jadokna karo Gus Miftah prek. Aku yang ngono ta? Telat aku ngono. Mila sing rong dijodoh santai wae le. Jomblo iki insyaallah free. Free hatin. Ora bahaya ta ora aku ndek bojo. Bahaya kira ndek bojo kowe kaya raimu nggawe status malam sunah rasul kuwi bahaya goblok. Ora duwe bojo statusnya malam sunah rasul. Piye to lele sunah rasul kok karo sabun to lele. Pengalaman mbahmu pengalaman.
Kalau cah salah tiga nanti bojo malah nyanyi lagu ini Gus Dur lho Pak Wali. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso kok sabunan lho lamaran goblok randu bojo kok sabun lamaran ih wedi aku pacaran rasa suwe-suwe seneng langsung di khidbah wala junaka alaikum fi ma'arradtum min khidbatin nisa au aknangtum fi anfusikum seneng lamar ngono ton ndang rabi yo umurmu piro ton 29 kanjeng Nabi ki rabi 25 Anton 29 jarene ora padha karo kanjeng Nabi ki bid'ah berarti Anton ki bid'ah dolalah mesake tak kandhani ndang rabi yo ton manuk nggih nguyuh tok ton sakit tonton. Ingat-ingat quote-nya Gus Miftah ton. Seseorang yang mencintaimu takkan kehabisan alasan untuk mempertahankanmu dan takkan mencari alasan untuk melepaskanmu. Kandani kok. Kula ketemu karo cah wedok, kandani ton. Kamu adalah alasan terberatku untuk mandi wajibku. Wah. Kowe malah nangis, kupinang kau dengan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Karena aku sadar diri memilikimu hanyalah sebuah mimpi. Santai ton, cinta ditolak, Bandung kan masih buka ton. Anton, jika dia tidak kunjung menerima cintamu, yakinlah Tuhan masih menerima taubatmu. Cah Kosim iki sing jomblo sapa to? Jomblo kabeh. Tapi sorry ya Ton, cah Kosim iki senengane karo kiai ta kandhane. Cuit-cuit, yes. Ya selamatan dhisik ya. Mosok cah Kosim nganggur. Aku mau ndelok story ini bocah-bocah iki katawan mau. Kuwi borongan piro Nduk? Kok betah men kat isuk ning kene kowe iki. Ganti seragam yang piro kowe Nduk? Wis yang pindho? Ya Allah, jan. Aku ngerti kok, ngopo kok cah Kosim dipajang dari awan karo Anton. Men matane Anton iso ndelok terus gila asli. Ya selawatan ya. Matane. Kok tak ajar lho kowe. Oh alamate. Duku matane. Kono njelok alamate, kono njelok apa? Bojo loro. Siji Anton rong duwe kok bojo loro. Napa Pak Wali? Anu ya sadurunge alamate tak tembangke tembang Persatuan NU Muhammadiyah. Muga-muga wong Salatiga iso akur sak lawase. Termasuk besok pas pemilu nggih, Pak Wali nggih. Beda pilihan angsal, beda capres angsal, beda caleg angsal, beda parpol angsal. Sing penting akur, rukun. Gusna Presiden, langsung Pak Wali tak angkat jadi Menteri Negara Urusan Khusus disingkat Menragus. Nomenklaturnya ngeri aku di Presiden. Aku jadi presiden pokoknya kiai-kiai desa kabeh tak kajekke. Wes. Kowe ya wis tukang-tukang sapu apa boleh. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin.
Semua akur jaga ukhuwah Indonesia, rakyatnya berkah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sendo siap-siap drone mun di kadrun ke mau drone dukake ada selawatan, flashnya semuanya dihidupkan. Sing ngaku kancane Gus Miftah flashnya munggah, sing ora ngunggahke flash kancane Samsudin. Ayo pok ra kowe. Lambune pateni lara iso ya Anton pateni. Aja ya Tan ya. Semuanya diangkat. Wah, sarap urung kabeh. Semuanya diangkat. Mereka pundi Pak Wali? Utara, nggih. Semuanya diangkat sing dhuwur. Nggih. Sing dhuwur. Salatullah. Semuanya digoyang ngalor dulu. Ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ada Muslimat, ada Aisyah, semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. yen wis mati bondo ramelu, bojo ayu wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga, sing ning kubur padha tangisan, anak bojo ra lamullah. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gede dadi kiai, urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Rasulillah Salatullah Salatullah. Yo kisir terakhir drame tok mawon Nduk. Dijawab. Bapak NU Ibu Muslimat Kakang Ansor Adeva Tayat Adeva tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa hop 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 rahmat goblok berkat sing dipikir wong kene iki wis mandek moh aku rahmat apa berkat ngeyel berkat sangel angel tekan dhisik Mr. Bis ngundang Gus Miftah Anton Siregar lumayan gagah orang rampung ton tuku balon cacahe 5 si Anton ojahe jemle Pak kowe njaluk ra njaluk sira oh wali kotane njaluk Solo 3 Krawuhan Gus Miftah pejabat wali kota lumayan gagah ana gajah adus ning belik najan gagah manuke ora percaya sepil andani yo ala aku wani sepil jeruk iki lho kira kowe njeluk apa iki saiki sik iki Mas Anton dhisik wae buta ijo mangane pantal rokok kretek sandinge kopi dadi jomblo rasa jual mahal selak tuwek ora payu rabi dadi jomblo rasa jual mahal selak tuwek ora payu rabi salatullah ketemu cah wedok ton lungguh lesehan orang nganggo kursi daya teko manuke muni iki parian dudu puisi kanggo sliramu sing tak tresnani iki parian dudu puisi kanggo sliramu sing tak tresnani salatullah kebacut sayang mung dianggep konco Semarang kaline budek sing disayang matane Semarang kaline budek sing disayang
Beli semangka dapatnya roti. Pejabat wali kota ratau ngundang ngaji, ratau ngundang ngaji. Tuku roti ento sak wadahe, ra tau ngundang ngaji mergo wali kotane kere. Oh si mapi, ini tak sangoni kene. Di sing ayu rene. Tak kayak Anton. Anton Algarangnya. Sangoni ya kayak wes tak sangoni dolar wae, tak sangoni dolar Singapura. Di mbake sing wakilan sapa? Tak sangoni 100 dolar Singapura, $1.200.000 lumayan. Di Anton matane jaga ton. Nanti kok hilang gitu bocah? Oh kayak. Wah, kita sambut calon mempelai putih dari pasangan Mas Anton. Yang malam hari ini akan segera melangsungkan pernikahannya. Iya. Kata Anton gelem kita ini. Iya. Jenengmu sapa, Nduk? Isna, Bah. Siapa? Isna. Isna. Kayaknya Anton sama Isna itu beda pemikiran. Anton mikir Isna, Isna mikir Gus Miftah. Iya. Santai Ton, kalau jodoh pasti ketemu. Kalau nggak jodoh pasti bertamu. Aduh, Isna kelas berapa? Oh semester 3 kuliah di mana? Unima itu mana? Universitas Magelang. Kamu butuh beasiswa nggak? Iya, ngono carane Ton. Mungkin mbok yo agresif titik lho. Wah, kata Anton saya nggak butuh ngasih beasiswa, langsung saya nafkahi. Wah, kasih mas setuju? Lumayan dok, bentahun di job gue dok. Yo Isna, gitu ku. Ya. Coba jaluk meneh. Lah kowe lanang tak nggih apa? Ya sedongake Pak Wali Kota jadi gubernur, aku jadi presiden tak kei kabeh. Loh, aja bilang ngimpi Pak, bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Nyatane mbiyen Anton kene saiki ya sugih. Lah Allah ngersake ya Tan ya. Lah saiki sugih. Mbiyen Anton ra duwe apa-apa, saiki Anton duwe apa-apa, ora duwe mung siji, ora duwe isin. Nang rabi Ton, kowe lah rabi sing nasihat pernikahan aku Ton. Artis-artis yang nasihatnya aku kabeh tuh. Anang Asanti, Gus Miftah, Atta Aurel, Gus Miftah, Deddy Corbuzier, Sabrina, Gus Miftah, Yeni Inka, Gus Miftah, Via Valen, Gus Miftah, Denny Caknan, Gus Miftah, Lesti Kejora, Rizky Bilar, bukan Gus Miftah, bukan Gus Miftah. Kenal jamaah aku goblok, orang kenal kebiye. Saya artis mereka jamaah aku le, yang terbaru artis yang ikut saya ngaji, idolanya Pak Wali Kota, Lucinta Luna, ya Allah. Brrr. Ya wali kota ini mungkin iso nesu lah. Wong ya ora nyangoni kok nesu. Nah, titi wanci yang berikutnya nopo? Wah kan baru pangkat, jodoh, jabatan, jodoh. Saya kira rezeki, ngomong rezeki nih. Bila awakmu nong sugih kaya Mas Anton kok aja ngiri dhisik. Lah saiki wong Jawa iki kadang lucu, Pak. Dhisik ki iri. Koncone tanggane tuku mobil, melu-melu numpak mobil ambulan. Koncone tuku omah, melu mlebu omah rumah sakit. Tanggane tuku tanah, melu nyemplung tanah kuburan. Wis. Mas Anton tak kandhani ya le. Bedane urip ning kota karo ning desa. Lah urip ning kota kuwi kudu kandel dompete. Urip ning desa kudu kandel kupinge. Wis to, teorine mung kuwi tok. Soale wong Jawa iki nyuwun sewu. Sekadang-kadang sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean cangkem. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe coklat biasanya. Coklat jilbabe.
Yakin aku. Sing jilbabe ijo insyaallah lah. Luweh parah. Saiki ya nyuwun sewu sugih dirasani, kere ya dirasani. Nggih napa mboten? Wis nggih biasa-biasa mawon rasa nuruti cangkeme wong. Wong undang-undangnya mung niku SMS, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Lah kaya Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu nggih biasa-biasa mawon. Kanjeng Nabi niku anu Pak Wali, lak seneng ngomong, lak susah meneng. Lah wong Salatiga sak wangsule, lak susah ngomong, lak seneng meneng. Wonge ya teko. Ya ning dhuwur panggung. Pecine ya NU. Aduh. Pak Wali langsung kiai ini bajingan. Lah aku ki fair Pak Wali, aku ngarapi wong seneng aku digarapi ya ora apa-apa biasa, aku fair. Aku ora tolor hati. Wong kaya pohon pisang, punya jantung tapi nggak punya hati. Iya, cuaks ngono. Nang rapi ton ya, tak ngomong rezeki aku ton, rezeki sing berkah. Kowe iki lah rapi tenanan, mosok wingi ono sing sambat santri kubah, boleh nggak saya menikah dengan anak sekolah? Tak jawab, ora entuk aku. Lah napa Bah? Ngenteni mulih. Sekolah dirabi aku. Ngawur. Ganggu sekolah. Yo ngenteni mulih baru dirabi kok. Saniki kejadian iku aneh-aneh Pak Wali. Ning Yogya wingi ana anake mati, bapake ra gelem dikubur. Piye ta iki aku? Bapak anaknya mati, bapaknya ra gelem dikubur piye. Saiki wong tua kene macam-macam, kaya wingi Ramadan ana wong DM kula takon, "Gus mau tanya penting." Apa? Apa hukumnya di siang hari bulan puasa berkumur-kumur dengan menggunakan kuah bakso? Halah, tak pikir iki apa? Takone mung ngono kuwi. Akhirnya tak jawab, hendaknya di siang hari bulan puasa tidak berkumur-kumur dengan sesuatu yang memiliki rasa, apalagi rasa ingin memiliki. Iya. Cuaks. Ini ki enak-enak sing ngundang ngaji wong nom ini loh. Ya ini melu kentir nih. Cuaks. Saya ki ngomong seomong-omongnya viral ya Pak ya. Begitu sulit, lupakan silit viral. Barokah itu nyata Bapak Ibu. Berkah niku nyata. Berkah itu dalam bahasa Arabnya, wonten kitab Munjid niku dipun sebataken barokah itu maknanya adalah ziyadah. Kowe dodol aku ya dodol, ning rasa banter-banter cangkemmu aku. Kan ganggu konsentrasiku. Kaya wingi ning Kendal, Pak, ana bakul es teh siji tak tumbas borong. Bakul es teh 50 moro kabeh. Wis jan. Cangkemmu cerewet. Aku mborong ki mergo aku karep ora mergo matur. Lah mau atur aku wegah, bojoku ora wani ngatur aku kok kowe. Bojoku ora wani ngatur kula. Bojoku ki ora tau ning mall, ora tau ning pasar, ning bendino paketan teko. Mumet ndasku. Ya yen wong wedok senenge mung kuwi ton. Wong wedok ki hobine mung telu, ngemol, ngemil, ngomel. Wis kuwi tok hobine wong wedok ki. Makanya besok kalau Anton menikah, saya kasih saran. Membahagiakan pasangan hanya cukup dengan 70 cara. 1 shopping, sisanya 6-9 rampung tono. Loh, lah ya iya toh 70 kurang isi piro? 69. Kowe mau toto hatimu dari sekarang, sak gagah-gagahmu, sak sugih-sugihmu ora bakal iso ngatur bojomu. Mergo wong wedok iki ton makhluk klaster terkuat di muka bumi. Ora percaya takono Bu Kapolres, wong wedok ki lho, rating kanan belok ngiwo tak kandhani. Kadang-kadang rating ra belok-belok ya ana niki lho. Wong wedok ra ndek jabatane medeni apa meneh Kapolres. Wah! Kena juga. Yes. Wong wedok ki medeni, Pak. Anton kudu paham ton, sarunge rabi ton. Mau mengerti perempuan itu. Rata-rata ki deloken ngono. Film ki sing medeni, judule rata-rata bintang filmnya wedok. Aku yang gumun. Nyi Roro Kidul, wedok. Nyi Blorong, wedok.
Nini pelet wedok, mak lampir wedok, nyanyi gondol mayit kae wedok, Susana wedok, kuntilanak wedok, suster ngesot wedok, sundel bolong wedok. Ya wewe gombel wedok. Kesimpulannya nopo? Makhluk yang paling horor dan menakutkan serta mengerikan adalah apalagi dari Kapolres. Medeni. Aku ki ndek kanca jenderal bintang loro ning kantor galak kaya macan. Ning omah ketemu bojone kik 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 kik. Goblok dadak tak kandhani. Ra iso nglawan wong wedok iki. Ya Allah, ya Allah. Apa meneh Kapolres wedok basike intel. Bah modernan, modars. Wis ndeleke apa mesti konangan. Tapi Pak Wali, film sing lucu-lucu ki rata-rata lanang, Pak. Ipin Upin lanang, Shinchan lanang, Doraemon lanang, Unyil lanang, Dono Kasino Indro lanang, Tom Jerry lanang, Scooby-Doo lanang, SpongeBob lanang, Popeye lanang. Itu artinya apa? Makhluk yang menghibur dan selalu menjadi korban adalah lanang. Iya. Kaya ini pejabat wali kota lah ning kantor ya galak kaya macan, ning omah ya kaya kucing ta iki. Aku ho. Masyaallah wong wedok, wong wedok. Mila itulah alasan kenapa hewan kurban itu pasti jantan, enggak ada yang betina, Pak. Loh, delok men, Pak. Unta jantan, sapi jantan, domba jantan, kambing jantan. Kenapa semua hewan kurban jenisnya jantan? Soalnya kalau betina jangankan berkorban, mengalah saja tidak mau tak kandani. Aku puas aku ngomong wong wedok, mumpung ono Kapolres wedok aku ngono. Paling mulai ditilang aku. Kayaknya semua meneng anteng ning ngono kaya kena. Pokoknya lah sampai Kapolres ramelu nyangoni kena pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Al barokah fa huwa ziyadah. Maknane berkah niku ziyadah. Ziyadah niku artinya apa? Nambah. Nambah napa mawon? Ziyadatul khair, nambah kebaikannya. Ziyadatul rahmah, nambah kasih sayangnya. Ziyadatul sa'adah, nambah kebahagiaannya. Ziyadatul mahabbah, tambah rasa cintanya. Rezeki niku Mas Anton diarani rezeki sing berkah. Rezeki yang senantiasa membawa kebaikan kepada pemiliknya maupun orang lain. Jadi Mr. Peace semakin besar, apakah dia berkah apa enggak dilihat dari sisi manfaat. Malah Kanjeng Nabi mengatakan apa? Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas wa ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala muslim takshifu anhu kurbatan au tatrudu anhu ju'an au takti anhu dainan wali an amsiya ma'akhin fi hajatin la ahabu ilayya min an atakifa fi hadal masjid syahrun. Wi iling-ilingan ton. Menungso sing paling dicintai oleh Allah, yang paling banyak manfaatnya satu. Amal yang paling dicintai oleh Allah adalah ketika seseorang mampu memberikan kebahagiaan bagi orang lain sehingga orang lain itu terlepas dari kesedihannya. Bayangno. Kowe ngundang ngaji aku, nekake wong sak menimbane kabeh seneng. Kuwi wasile awakmu. Ngono murah mok nyang tonton ngono. Cak Kosima dinyang apa ora, Nduk? Nah niku Pak, hadis niku kula cekel tenan. Sururun tudkhiluhu ala muslim. Itulah yang dijadikan dasar ngopo kiai-kiai NU ki lak ngaji nyenengke, Pak. Soalnya membahagiakan orang, kemudian dia taksifu anhu kurbatan, terlepas dari kesedihan, itu termasuk amal yang paling dicintai oleh Allah. Hiji. Sawise niku napa? Autatrudu anhu ju'an, memberikan makan kepada orang yang kelaparan. Sedekah makanan. Setelah itu napa? Autakdi anhu dainan, bayari utang. Sesuk wong sak menimbane sing diutang silakan datang ke rumahnya Pak Pejabat Wali Kota.
Ngapain? Nangis bareng. Podo-podo kirene. Mila ajur jum-jum. Semakin digunakan untuk kebaikan, rezeki yang didapat akan semakin barokah. Yakin nih. Mila derajate wong lanang ki nyambut gawe. Mila dawuh Kanjeng Nabi won apa ditupane? Wali an amsya ma'a akhin fi hajatin. Ketika saya berjalan dengan seseorang untuk memenuhi hajatnya, la ahabbu ilayya, itu lebih aku cintai min an a'takifa fi hadal masjid syahrun, daripada saya iktikaf di dalam masjid sebulan. Kowe kerja macul sedina nduk, le. Itu lebih disukai oleh Kanjeng Nabi. Mila derajate wong lanang ki kerja, wong lanang kok kluntang-kluntung. Ora sumbut. Gus, napa mboten saged? Allah niku ndadekke kawulane tanpa kerja sugih iso. Bisa enggak Allah menjadikan hambanya tanpa bekerja kaya? Iso. Tapi Allah mengajarkan kepada kita, mendapatkan sesuatu melalui proses itu jauh lebih nikmat daripada mendapatkan sesuatu tanpa proses. Maka ingat, orang sukses memahami proses, orang gagal banyak protes. Sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Itulah alasan kenapa air keringat itu asin. Karena dalam perjuangan gak ada yang manis. Aku sesuk kayaknya nganu menarik ini, ben pengajian Canggon-gon, Pak Pejabat Wali Kota takon melu. Jadi tugasnya terus jajare Bu Kapolres ta jenengan sing ngomong ya, Bu Kapolres tak buli entek-entekan. Ora bahaya tah? Ora. Paling Bu Kapolres pangkatnya AKBP, Ajun Komisaris Besar Polisi. Aku ya AKBP, aku kiainya Bapak Presiden. Menang aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo. Maka kita yang hadir, coba kita lihat kesuksesan Mas Anton. Saya dengar Mas Anton wong sing takdim karo mbok nih. Kita itu sering lupa, Pak. Kita ziarah makamnya wali kemana-mana. Zur aliman, ziarah kepada orang alim di mana-mana. Tapi kalau kamu punya makam ibumu, punya makam bapakmu, kamu mau ziarah ke makam wali manapun, silaturahmi kepada kiai manapun, kamu menelantarkan makam bapak dan ibumu, ora bakal diijabah dongamu. Nggih napa mboten? Kita itu sering Pak mendahulukan ziarah kemana-mana tapi lupa dengan orang tua. Mila wingi aja mangkat kaji niku lucu Pak Wali. Kula ngomong kali bojo kula, bapak kula mbenak kon tindak haji ngenteni haji reguler Pak. Daftar 15 tahun enggak mangkat-mangkat. Akhirnya Pak mbok tindak mawon. Alah aku pengen menikmati haji reguler le. Akhirnya sepuh asam uratnya kumat. Ada yang punya penyakit asam urat apa enggak? Tak tambani. Pulang cari gula batu. Gulane diwenehke asame watu ning nutuki urate. Remuk dengkule apa wae. Akhirnya kula telepon, "Pak, mangkat kaji mawon sakniki tindak haji kali Mama." "Larang le. Haji furodah 600 juta le." "Mboten napa-napa. Lah jenengan ridho kula golek duit." Akhirnya bapak ibu kula celuk kula daftarke. Bojo kula mikir, "Waduh aku ndi maratuwa iki. Lah bapak ibuku tak ajak maratuwa ora dadi cangkem. Biasa to wong Jawa." Untung bojo kula mung siji, maratuwane mung loro. Lah bojoku papat, maratuwa kula 8, lak modar aku ngono. Wis. Akhirnya bapak ibu kula tak daftarke, bapak maratuwa kali ibu maratuwa kula daftarke. Nggih pendamping bojo kula. Pikir kula leren dhisik wong kula ben taun kaji. Kula daftarke wong 5, peng 600 juta. Yakin kuat kula matur ngaten. Akhirnya napa? Gusti Allah ki adil. Raffi Ahmad telepon kula. "Gus, saya mau berangkat haji. Saya itu sudah nadar kalau saya berangkat haji saya ditemani sama Gus Miftah. Gus Miftah berangkat saya bayari." Akhirnya saya juga bisa berangkat. Saya membayari orang 5, hajiku dibayari kalau Raffi Ahmad. Ya maklum ya ini artis Pak, maklum. Pada ki Mbah Mudin Solo 3. Tapi wong sing paling ikhlas sak donya niku Mbah Mudin. Wallah, ora ana sing ngalahke ikhlase Mbah Mudin. Nggih napa mboten, Pak? Halah, awakmu ki lak ndek mantu polisi senenge ra umum. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara.
Begitu takoni mantumu sapa? Medin, kurang ajar ta? Polisi mati sing bungkus sapa? Medin kok. Wali kota mati sing bungkus sapa? Medin. Tentara mati sing bungkus sapa? Medin. Medin mati bungkus dhewe. Aja ngenyek karo Medin kowe. Nyatane tenan. Bahwa keberkahan itu nyata. Begitu kula budal ke bapak ibu kula mara tua kula. Ternyata saya pulang tidak bangkrut. Kula malah angsal endorse. Sekali endorse iso ngimbayari hajine wong tua kula. Jadi kalau Anton hari ini sukses, saya yakin mergo awakmu seneng karo mbokmu le. Aku ora kenal karo cah iki sapa. Wong rupane mesake kaya ngono kok. Dan Allah itu kalau sudah mau ngasih Pak, aduh ya Allah, wong sugih iki pawaan Pak Wali, padha karo wong lemu karo guru, ono kalane mangane akeh tetep kuru, ono kalane mangane titik tapi lemu, ono kerja mati-matian ra sugih-sugih, ono sing kerjane biasa-biasa mawon tapi sugih, soalnya pawaan Pak. Lah kaya santriku jenenge Andre kuwi lak mangan akeh ra umum, ning yo tetep kuru. Wong lak mangane akeh tetap kuru itu dua kemungkinan, anugerah atau azab. Cacing gitu. Nah, mila derajate wong lanang niku nyambut gawe. Lah, mila tak aturi, napa ciri-ciri rezeki sing berkah niku? Andane nggih, enggak ada orang sukses tanpa proses. Yakin. Jenengan nyawang kula lak mergo kula pun viral. 18 tahun kula ngaji nang lokalisasi, ora ana sing lirik kula. Tahun 2000 saya masuk lokalisasi Sarkem, saya masuk ke Sunan Kuning, saya masuk ke Doli, saya masuk ke Guyangan, Nganjuk, saya masuk ke Semampir, Kediri, Bandungan, Ambarawa, Saritem, Bandung, Kebak Keramat, Jakarta. Kok hafal? Ya ini lonte. Nah. Pak Parani KB Pak, 18 tahun nggak ada yang melihat. Proses kemudian orang melihat dakwah saya di lokalisasi 18 tahun. Anton lo 4 tahun sugih. Aku ngerti kok ton ngopo kowe sugih. Soalnya Gusti Allah mesake ton, ndelok rupamu kayak kotak infak ton. Sing penting sugih ton. Allah mampu menjadikan orang itu kaya tanpa proses, Pak. Tapi nggak nikmat. Oh, jadi anggota DPR berproses dulu, yo kampanye. Bikin arene jane orang mangayu bagyo Mr. Peace. Yo mergo jamae oke melu kampanye. Ngono kita jane mungan merawurono to Pak Mujib. Oh, ngaku wae. Langsung bisik-bisik karo Anton mata nih. Aku ngeproses. Lak ngopo-ngopo dhisik baru entuk. Itu lebih nikmat daripada orang ngopo-ngopo entuk. Kerja dhisik baru dapat itu nikmat. Wong ora ngopo-ngopo kok entuk, ora nikmat. Contoh, ngopo-ngopo dhisik nembe bojone meteng. Ha, kuwi luwih nikmat daripada orang ngopo-ngopo moro-moro bojone meteng. Kan aku malah curiga. Ayo kowe. Sapa sing ngeteng iki? Jangan-jangan Anton Siregar. Lah yo ngono to. Ayo kowe. Ngopo-ngopo baru entuk niku luwih apik. Mila nuwun sewu, wali an amsya ma'a akhin fi hajatin ahabbu ilayya. Orang yang bekerja itu dicintai oleh Nabi. Maka saya dulu ketika membaca hadisnya, bagaimana cara Nabi membagi tugas antara Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah. Ternyata kemudian di situ disebutkan, Sayyidina Ali disuruh ngurusi urusan luar, Khorijil Bait, sementara Siti Fatimah diperintahkan untuk ngurusi dalam rumah. Dari hadis ini saya mengharamkan istri saya bekerja. Saya tidak mengatakan Anda perempuan ya, istri saya. Kowe rasa nyambut gawe. Begitu saya menikah dengan istri saya katakan, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Wow. Bodoh kalau takoni wartawan Singapura. Kok Gus Miftah banyak misuh? Ya, mergo Antasena pernah mengatakan, wong lanang oleh misuh tapi aja ngeluh. Antasena. Lah cara wayang ya Gus Miftah kaya Kresna lah. Lah Pak Wali Kota kaya sapa ya? Sengkuni, cangkemmu sengkuni, ngonyek kayak. Kaya nginok sengkuni gila. Kena yo Hanoman kok. Tambah remuk. Ana tokoh wayang Pak Wali itu yang nggak pernah nyusu dari dia bayi. Buta cakil. Ah soalnya cangkeme ngono nyusu ya entek susune mbokne kok ngene.
Kula niku ndek alasan, Mas Anton, kenapa saya tidak mengizinkan istri saya bekerja? Alasan saya sederhana Pak, kayak ngapunten banget. Wong wedok ki lho dinafkahi bendina karo wong lanang sewani. Apa meneh duwe penghasilan dhewe. Mila bojo kula ora entuk. Gus, berarti kula mboten asal kerja. Entuk, saya mengharamkan kepada istri saya. Kowe ning omah wae. Ngoten. Lah wong wedok salat kok kerja, monggo. Kenapa perempuan istri harus bekerja? Iya, karena suami hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, minimal diambil mantan. Iya. Tos ping 50 ya tetep ra ono sangune. Wis ora apa-apa, kiyaine Prabowo sugih. Aku sugih, Pak. Gus Telo iki sugih. Ngerti aku jalan arep wisata ngaji ning Pantura. Ditelepon Pak Menteri Pertahanan, "Gus, saya mau pengajian di kantor." "Oh, siap Bapak." "Oh, alhamdulillah iso nggih subsidi silang ning Solo 3." Astaga, wis sugih ton Pak Wali ya sugih Pak Wali ya. Sapa ngerti dadi gubernur tenan Pak Wali, Pak Wali. Lah Allah ngersake ora ana sing mustahil kok. Kenyataane ya moro-moro deng pengamen dadi wong sugih. Farel Prayoga mau nyanyi aja dibanding-bandingke sugih ngono. Lah Gus Telo ngersake sapa ngerti sok Kosima iki moro-moro sok melejit. Wah, kaya Coldplay. Wah. Sapa ngerti sok vokalise Kosima dadi kaya Lisa Blackpink ngono. Langsung nyanyi Black Kerupuk ngono ya pisan. Vokalis iki sapa? Isna mau vokalis. Isna vokalis. Iya, antan ngelirik. Isna, kalau kamu tak lamar untuk Mas Anton, kamu mau nggak Isna? Ya ra gelem. Anton, ternyata good rekening tidak menjamin jodoh baik. Mengko tak kandhani Ton, carane golek bojo sing apik Ton. Harusnya kamu ngomong Ton sama Isna, nun mati ketemu bak saja dibaca iklab kok. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Iya. Ngono Ton. Sik, napa ciri-ciri berkah? Niki kula catet saking pelajaran sing kula catet saking Abah Lutfi. Kula kelak wong sing alhamdulillah diparingi cedhak kali Habib Lutfi. Niki nggih, miturut Habib Lutfi, ciri wong berkah niku napa mawon? Nomor 1, ciri pertama dari harta itu berkah atau tidak dilihat dari sumbernya. Jika didapatkan dengan cara yang benar, sehingga harta yang kamu miliki halal, maka Allah akan ridho. Kula yakin Mr. Peace insya Allah sumbernya halal. Amin. Muga berkah Ton. Ciri-ciri berkah ngundang kiai mulai tambahi, ini berkah. Nah bener kiai ada. Lah kowe iki ra urune ya cerewet to lele. Nya kowe takai buahnya sapa sing ngomong tambah terus ki mau. Kayak kuwi Mas. Ya Allah, tambah terus. Loh kan rezekiku berkah jadi tambah terus. Bojone. Lah iki wong lanang kok malah meri karo wong wedok goblok. Wong lanang kok modal manuk to lele kowe iki. Tapi jika cara memperolehnya dengan cara menyakiti merugikan orang lain, maka Allah tidak akan menerima harta yang haram. Jadi ana hadis ngaten. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah niku apik, tidak akan menerima kecuali sing apik. Nah, milala Mas Anton diapiki terus, kelingan oleh dawe Gusti Allah. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmatnya Allah itu dekat dengan orang yang baik. Lah, kowe lek pengen dadi wong apik gampang. Bu Kapolres apik dengan tugasnya, sama dengan Bang Ade. Pak Wali Kota apik dengan jabatannya. Anton diwenehi bondo, yo apik karo bondone. Berkah wong sugih itu kelawan sedekah, berkah wong kere kelawan sabar. Loh, lah wong kere arepe mila napa? Wong kere itu dituntut untuk sumeh. Karena tabassamu ka fi wajhi akhika sedekah. Senyummu atas saudaramu adalah sedekah. Lah, sing sedekah nganggo senyum yang paling mungkin itu adalah wong kere. Mila dadi wong kere kudu
Sumeh wis kere merengutan, wis abot kuwi tak kandhani. Napa? Nesunan, ya kaya bojomu kuwi kok. Kena meneh. Sapa sing njaluk buah mau? Kae tak kai. Kan oke le cah cilik ke mule. Kowe yang njaluk. Kaya aku bapakmu. Insyaallah. Kok setengah rolas pisan. Saya harus pindah ke Semarang soalnya ini. Pak Wali, ini tanggal 4, besok tanggal 5. Sesuai hari ulang tahunku Pak Wali. 5 Agustus, Leo. Alah mau selamat doang ngopo ana kadone selamat-selamat. Ulang tahun saya itu sama dengan Pak Wakasat, Pak Agus. Agus itu 5 Agustus. Makanya tahun kemarin saya khotbah Jumat di kantor Mabes Ade. Karena beliau sahabat saya. Milo Ade macam-macam ide tak ajar wede. Ndi wonge mau. Kuwi yo Batak cah kuwi, si Ade kuwi. Dulu komandan 40 tidak itu dulu. Bukan 403, 40 tidak itu. Berarti Ade karo Anton ki padha margane. Oh alah. Kalau Pak Wali Kota kayaknya marganya ya si Raja Guguk. Gire. Loh, ono ra ton si Raja Guguk? Ono, ora gawe-gawe aku. Bukan itu marga. Marga si Raja Guguk. Si lupa hutang yo ono. Ya itu biasanya wali kota bupati ki yo si lupa hutang. Itulah bedanya pilkada sama pilkabi. Pilkada ya pilkada karo pilkabi. Pilkabi kuwi lak lali dadi. Pilkada lak dadi lali ngene kowe. Cocok? Pokoknya jenengan wong Salatiga jangan kaget. Kok ada orang mendadak ramah. Oh, aku curiga jangan-jangan caleg. Gitu. Kok mendadak melu ngaji, oh caleg iki kan. Kok mendadak NU, sebenarnya caleg niku. Ngaku mendadak kok nganggo PCN, oh aku curiga wi. Sing nomor loro harta sing diarani berkah niku napa? Harta yang bisa memberikan rasa nyaman dan tentram kepada pemiliknya. Dadilah Anton, kuwi saya sugih atine saya ayem. Kuwi berarti hatimu bondomu apik le. Tak kandhani ya. Cara wong alim karo wong sugih niku dadi waline Gusti Allah luwih gampang pundi? Wong sugih. Dasare napa? Mang buka wonten kitab Wasiatul Mustofa. Ana hadis ngeten. Inna auliya Allah lam yanalu min rahmatillah wa sa'adaritwani bi kasratil ibadah walakin yanaluha bisa khawatin nafsi wal istihanah anid dunya. Wali-walinya Allah itu mendapatkan rahmat dan keluasan dari Allah bukan karena banyaknya ibadah, tapi karena banyaknya sedekah. Ayo, mila derajate ahli sedekah itu lebih tinggi dibandingkan ahli ibadah. Alasannya apa? Sederhana. Kalau ahli ibadah dia sujud tahajud yang mendapatkan kebaikan hanya dirinya sendiri. Dia puasa Senin Kemis, puasa Daud, kayak saya puasa Daud, yang mendapatkan kebaikan hanya yang melakukan puasa. Tapi kalau orang sakhok dermawan, orang banyak yang mendapatkan kedermawanannya. Mula kowe kudu tambah sugih, ton. Dadi lak iso pengajian ngene iki ngundang Gus Miftah ora setahun pisan tapi ben bulan. Tapi rasa nganggo kosima meneh ya. Wis ora gelem rabi wae ngopo ngono. Iso ndelok rasa mau rabi ya kecut. Iya. Lah wong Isna enggak bisa move on dari aku, Ton. Kamu tahu Ton kenapa move on itu berat? Move on itu berat karena dari SD sampai perguruan tinggi yang dipelajari hanya mengingat dan menghafal, bukan melupakan. Wah. Ya, ngono. Ya maklum rakwat yang ngono mung iya ngono wis pas. Ajur jum. Pokoknya lak wali kota ra baperan aku seneng. Lak nesunan ya wis ra bakat, rampung. Wis ra nyangoni nesunan, wah repot. Ora udut pisan. Aja muter apa-apa wali. Wong cangkeme NU ya udut ra apa-apa. Wong NU sing ra udut lak namung kula.
Ibu-ibu lah golek mantu seneng sing udut apa mboten? Gus Miftah. Iya. Anton juga gak udut. Wis piye tonton iki ngopi ora udut ora. Lanang apa to tonton. Gondrong ya ora wesan. Lah nika kalau gondrong kaya kula Pak Haji nggih Simba sudah meninggalkan dunia hitam. Rambutnya putih kabeh. Kena juga. Ajur. Wong kaya kula niku berkah niku mergo cedak kali guru. Kula duwe guru mbiyen Badim Yati Rois, Al-Fadil wal Fadilah. Lah ndongake kula tenanan. Habib Lutfi, Abbas Arif Sragen, mbiyen Mbah Mun. Wis pokoke kula mung dablek wis dirungake ngoten. Lah wong kondo alam Miftah goblok wis ora apa-apa, gobloke payu daripada kowe ngalim ora payu. Cuaks. Didik meneh. Jadi atine kudu tentrem. Dalil napa? Allah dawuh kul la yastawil khabisu wat thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Dadi lek akeh ning elek wis rasa mak tampa ton. Makane hati-hati. Kowe iki lek mulai sugih so ana wong ngincer. Ana wong pengen nitip awakmu duit, akhirnya jatuh kena pasal Bu Kapolres. Ngerti pasale pencucian uang. Hati-hati lek wong nitip duit ora ketok sumbere sing jelas, aja mak tampa. Atimu rayem. Pokoknya hati mulai gerundel, gue berarti dosa. Karena Kanjeng Nabi takone ngeten, mahwal ismu. Ya Rasulullah, mahwal ismu. Kanjeng Nabi dosa niku napa? Al ismu mahaka fi sadrika wa karihta ayyatoli alaihin nas. Yang namanya dosa itu adalah satu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu merasa tidak nyaman. Ayo, uang pertama kali neng Bandungan Pak Wali, mesti orang nyaman. Tengok, aduh, jangan-jangan konangan. Mana? Ngomane Pak Wali rono, toh? Pak Anton ya rono umpamane ya rasa nesu. Umpamane lho iki, umpamane. Dadi moro dhewe-dhewe. Aduh, Pak Wali moro, jangan-jangan didelok Anton. Wah, Anton ya padha, jangan-jangan ono Pak Wali. Ndelok ketemu ning jero. Lho, kowe ngapa ning ketan? Lah melu awakmu Pak Wali. Soalnya kula gak ada cerita Kiai. Kula mbiyen nunggu masjid teng Taman Siso. Kula ning masjid iku junior, saya punya senior. Senior kula namanya Mas Artono, anak Seragen. Miftah, nggih Mas. Iki malam Jumat, aku meh tahlilan metu, kowe nunggu masjid. Niku lek Muhammadiyah ana tahlilan, sing kula nggone niku. Tahlilane metu jenenge. Kula nggih percaya mawon kali senior. Lah jam 8 niku ngelangut gak ada hiburan. Akhirnya nyuwun sewu. 3 kilo dari masjid ana bioskop film-film zaman biyen. Iya, Ayu Azhari, ngono kae lah. Bos film-film ngono kuwi lah. Kiki Fatmala, Eva Arnas lah sing guyu kelingan ki lho. Akhirnya Pak, kula nduduk 500 tiket bioskop niku 500. Wis ngelangut ning masjid nonton film teng bioskop. Bagi sapa Harsono kok ya ngerti kowe. Jabe mete. Ternyata ya langganan. Wis bosok cah iki. Jan. Kok ya ngerti wae ngono lho. Aduh. Begitu kula nonton bioskop ning jero kae Pak Wali, wayem ini iki. Begitu nih sampingku, ternyata apa? Senior kula Sartono. Lah Sartono ngomong ngaten kali kula, "Kowe lho, takon nunggu masjid kok malah nonton bioskop. Lah jenengan jenenge tahlilan." Aduh bajingan. Pengalaman ini. Mestilah nyaman. Tapi sebaliknya Mas Anton, ketika Nabi ditanya mahwal bir, kebaikan itu apa? Al birru huwa husnul khuluqi. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Lah kowe yang main wong, nyantuni, sedekah dan lain-lain itu bagian dari husnul khuluqi. Tak dongake Mas, rezekimu berkah. Yang terakhir, harta yang berkah dapat mendatangkan amal kebaikan atau menjadi jalan bagi pemiliknya untuk berbuat kebaikan. Berarti apa? Orang itu kalau ditakdir alim, dia berbuat baik, wasilahnya adalah ilmunya. Orang kalau ditakdir tenaganya bagus, dia berbuat baik, wasilahnya dengan tenaganya. Ditakdir duwe moto apik, wasilah kebaikan dadi tukang kamera. Iki motone apik mesti. Ngopo wong moto ke motone kok merem siji ton. Nah, soalnya lak loro-lorone merem malah ra ketok ngono. Padha karo anu. Ngopo wong bersin ke matane kok merem. Soalnya lak melek iso mencelat sak matane ngene lho.
Takon kula niku takon DM Pak niku semua macem-macem nika. Ngono takon meneh, kenapa cicak itu diam-diam merayap? Ah, karena kalau diam-diam bohong, kuwi bojomu. Iya. Kiai apike kaya ngene kok murah monyang tontonan. Maka Allah dawuh wonten surat 25 ayat 51. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu sholihah. Mangano sing apik, tumindako sing apik. Ini bima ta'maluna alim. Ngono ta. Dadi lak semakin sugih, semakin oke manfaate berarti bondomu berkah. Kowe dadi wali kota semakin banyak kebijakan yang bagus berarti jabatanmu berkah. Kok dadi DPR oke manfaate berkah, tapi lak korupsi ora berkah. Nggih napa mboten? Mila bocah-bocah Salatiga ingat kata Gus Miftah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih pendapatannya kotor. Jadi menteri malah korupsi BTS 8 triliun, ya Allah. Itu uang 8 triliun Pak Wolang gitu ku dawet. Wong sak Salatiga klelep tak kandhani. Iso nglangi lho. Wolong Pak Mujib 8 triliun Pak Mujib ya. Aduh, BTS nih. Pak Wali tahu apa kepanjangan BTS? Bancaan Tower Show kuwi lho. Lah kita BTS toh bancaan Tower Show lho. Rakyat cilik mangane kangelan orang bayar BPJS dituwak ditagih kaya ngono. Malah duit nggih bancaan, dasar pejabat bajingan kok aku ngono. Ora bahaya ta? Ora, aku ora wedi aku ngono. Ben dilekke nggih, niki musim pemilu. Ben ra kapusan terus rakyat iki. Mila sing ikhlas di pejabat. Ikhlas itu ciri-cirinya diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Ngono. Kok jadi wali kota banyak cobaan? Iya, cobaan itu pasti banyak Pak Wali. Kalau sedikit namanya cobain. Kalau hidupmu diselimuti masalah, bersabarlah, berarti kamu masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Lah Pak Wali mangan onde-onde sing paling enak gampang. Golek onde-onde sing wijene ganjil. Kuwi mesti enak Pak Wali. Sampun jam 12 kula kedah sowan teng Semarang. Nyuwun donga mungkin sange Pak Kiai, kula nyuwun pamit. Mas Anton terima kasih. Sebelumnya minta asrofal tribu. Jangan sama yang lain saja, jangan sama saya tak pengen nggih. Kowe kira nyangoni ngatur-ngatur. Oh sing awakmu to. Ndang diwenehke tak ajar kowe. Maca hasbi Rabbi mungkin kula tinggal Pak Kiai donga. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha pindah malih hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la Mr. Fis, Mas Nuwun, Pak Wali dan semua yang hadir terima kasih. Nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.